Martangi yang mahita, dameni di batana sumuru sen saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabihatan di batari kita imana tersurat di Psalmen 2000 ayat 15 1 ayat 10 sono mahata di batana. Hati koran do do ucahan ni habang sami asinirohan do asitongan patujulu ni buhim mertua mabangso na boto ulupuluk akan namal pangalahu di bagasak katiuran ni buhim adi jakuba saya marulupuluk do nasida manipat ari marhiti-hiti kuarm jala timbul don nasida hinorhon ni hati koram ai hodo saudara ni hagugon nasida jala hinorhon ni habasang mido manu arang taduk nami ido sahakna diamu dong saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda ima adong sahalak duli-duli percahat na sumalin alay di nasali pajuppa maibana do sahala paddita na ibaruho tuhutay. Dungi di pangilu padditay maasa ditaruhon si dulduli ibana tuhuta si topoton na. Ala adong do mobil ni dulduli sedia pengkos na olo do padditay mangkarar. Alay minna rohani dulduli ma wah makanan empuk ini minna rohani dulduli. Ay rohana anong tungon di dalan pusaw kumamatong botok kuma sudi artana do isini pasnay ala dibereng koperna masibagag merdalam manasida saya bujuro paditay marcerita tudululi bugurang maritaring ngoti taka ulaw na linggan dimula na songon na hiyamun do pamangan ni dulduli ubiki hata ni panditay sehere na modohodok gabi mako ma pikiran na alay songoni nampi songon na heheya mo torus ubigi alay lam liling lam tertarik do dulduli to kabarita do hata ni panditay gabi mako maruhana na laho manamun manang laho mamusa panditay sah matuhuta na istopoton na disukupan dito ma sedia gararon na dujung ngadang olo dulduli i macalosan gariada di dok ibana upay mapehon no amang sa tunasidum asarap pita musim mulak nimna alalas ari minggu do sugut manugu na gabi do may bana marminggu masesonang maruhana mamering do trakudul do sudi akapar minggu terluwi do rap mangan muse do akapar halalu do sipul minggu lam di dala ibana otona yaw hape salilingon horan akkajol ma nalalain akkana nahurang dinggak kudungani akkana rang dalang holani gabi do mau dalangon do paturi pason inarokan di mana di pasikola minggu ibana tosoni ujungna dibereng iba nama saduhu na sikola minggu ng satu nama gudang di parminggo ni siyani mu ba mga rohanan ganuk ropat ditay sa iba nama manaroon sopola marongkos bahkan akapat dita pedi huati seolan iba nama na manaroon dohot na mengantar pelayanan dia makadong saha porsyaw siyan baritay ternyata idot tanah kengani ima halak najukat gabe buju martuhan maka biari jahuba terlumobi ai ido nani halomohon ni di mata sada panindangan ni parpesalnya pesongonido di panindangan di parpesalmeni noai neng dorota ima asa dido ibana do di partikian manang di ngulu ni jolmai di terlumobi ma nanyadopan ni parpesalmen asa lam masihol ima di hati goran do uhum
Aharya makadongan hati gora do uhumi. Dada songon pangatusyota. Dada songon hati goran nalani gugu alai didok i manakalingani asa naing takas songon panadayun ni duli-duli i alamaru jahat do ibanak ngani ima na terbuka gabe teidama mangulu iwana di hati koran do dia siniroha nang uhum nasian debata. Alan dia makadonga saha persyaun ado piga poin nanang idota sian na binasa ni parpesal menon songon na manada asinirohan debata kita di bagasa mulutta na perjulu ima ulahon ma uhum dohot hati koran. Memang nunga maul bete ide di jolma di partikenon na maul mangulahon uhum do hati koran. Tapi dan tersirangi ai di bagasan uhumi do hati koran. Ada juk do salah gaduh tibu sipata ya kapanghumion alai lausadong uhum. Jujur do salah mangatusi tanang taringot tu uhum do hati koran ni di bata. Seta patulus do hati koran ni portibio do hati koran ni bata. Hati koran ima nanidok na di bagasat tukukon tu asiniroha do na mangalapati tu uhum ni di bata na mangalehon ima kehidupan kebebasan pengampunan. Jadi maido bena maralo do saringo tu hati koran ni portibio do hati koran nasyid debata lai anggo hati koran nasyid debata i manakeng dang marjaibar laho mangalihum uhum dohot na kolong roha. Na berdua hon na idota setrupukon ima songon ngulu ni parpesalmen marlupuluk di bagasak katikoran. Bahasa didok marlupuluk di bagasak katikoran. Sarupa na kay songon duli-duli i dung naong ditadda ibana imam asinirohay na kagani gabi marulupuluk di bana pola do gabi dia tidak kuni mana ima nang mubah di parangena songon i donang bangsoy parangeni bangsoy gabi gobara dui laho papatar kon huason di batang jala di si maraking ilokon marulupuluk mabangsoy alani asinirohani dewata songon diro halak na marulupuluk i manaking adong kemampuan di bagasan nguluna na manada pasu-pasu ni dewata halak na marulupuluk dang saya marsak alai halak na marulupuluk i manaking ni nani koran na takas di halak na marsihot jala na mangulu di bagasak katikoran doh uhum ni dewata ido ben na marulupuluk na sida ido ma mertua ai jahuba do ben nasi de mertua ala nunga di patria di mata jona kagani ima buhina tunasida gabe di juma nasida manada harajauni di batang. Na perpudi ma dia makadonga saha persian yang dohonon ni parpesal menon ima songon tema ni minggu te makanguluhun hati koran do asinirohani di batang. Asatung masay takas do diigil para pesal menod diame salah satu nani igil na di bagasan muluta hidup dalam kesetiaan hidup dalam keadilan alanya ala Allah yang adil dan Allah yang setia hidup benar ede setialah asana yang dohona di si ima kesetiaan ni patuluhon hot ibanat tu dibata ido nani igilna sian bangsoi bagaimana mereka setia seperti Allah yang setia taboto do takas na kay di patuluhon debata do di tongos do ima nang tunasida akan aposona di tongos do hati koran di tongos do asiniroha di tongos do halua na pedua hon di kesetian na kita bering ima musi padongan ni debata sada pamujiun ni parpesal menak ngani dinalamangi hutay nak ngani ima asa takas dom salah satu nani igil ni bata asa kita ima buhado hita hot di asini rohanain di hati korane setia kepada Tuhan alanya kata kunci na pinasaan ni parpesal men ima kesetiaan Tuhan lewat pemilihan Tuhan kepada hambanya, Daud juga termasuk nang kita be asa naing mahita halak
na setia di badatta di hatani di batang terlumowi mang dia me ima nong dipakai jala nong takas tahilala padonganion ni di bata di bagasan mulutan atau unang mabiar bihita jala halat namar haposad tu hati koran doum di bata ido nalat nama katidaku Jesus di bagasan ngulunan atong naing mahita hot jala manotong di bagasan hasatiau di bagasan olong nasib di bata. Amin. Mauliati madiho ali Tuhan di bata na ipaingat Tuhani marhiti hatam nabadi asa uduk jala setia hami mangitoko. Amin.